Fakamalumalu atu he tala kakato e fonua mo e lotu, kae ʻatā mo e fakahoko atu e fakamolemole hangatonu ko eni ʻa e Letiō Tonga mo e Televīsone Tonga, mei malaʻe makapuna Fuaʻamotu. Koeʻuhi foki ko e ʻamanaki ko ia ke fakahāʻele mai ʻa e meʻa fakaʻeiki ko ia ʻo e 70 fakaʻēlia, Elder ʻInoke Fotu Kupu, ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he ngaahi ʻaho kimui ni. Kuo ʻosi tūʻuta foki ʻa e vakapuna ko eni ʻa Nuʻusila ʻi Fuaʻamotu he taimi ni. Pea ʻoku kei fakatatali ki hano taimi ʻe fakahāʻele mai. Pea ko e lava ʻe fakahāʻele mai he hū mai he matapā ko eni he tafaʻaki fakahihifo. Pea ʻe muimui atu ai pē ʻa e meʻalele kau polisi fakafeʻao atu. Ka ko e meʻalele ko eni ʻoku mou sio mai ki ai, ko e meʻalele ia ʻe fakahāʻele atu ai e meʻa fakaʻeiki. Pea kuo hōʻikisia e ʻapi ni he ʻaho ni. Lahi ʻaupito mo e ngaahi tuʻunga kehekehe ʻoku nau lava mai ke fakahoko atu ʻa e fakahāʻele ko eni. Pea ʻoku ʻi heni foki pea mo Pilolevu Junior, ʻoku ne ʻi heni ke talitali ʻa e meʻa fakaʻeiki ko eni ʻo Elder Kupu. Ko e neongo ko e tau ʻi heni ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku fakamamahi, ko e ʻapisia, ko e meʻa fakaʻeiki. Ka ʻoku tau ongoʻi pē ʻa e makehe ʻa e faʻahinga laumālie ʻi he mamalu ʻo e anga ko ia e faʻahinga feʻofaʻaki pea mo e fetāfeaki ʻa e ʻofa fakaekāinga. Pea ʻoku fakamālō lahi foki koeʻuhi ko e lelei ʻaupito ʻa natula he ʻaho ni, kuo ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa. Havilivili mokomoko lelei ʻaupito ʻea ʻi Fuaʻamotu ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Angi iiki pē matangi, pea mei he tokelau hahake, pea ngata pē mo e ʻaho feʻunga ko eni, ʻamanaki ʻe fakahāʻele ai ʻa e meʻa fakaʻeiki ko eni. Ko e polokalama foki he ʻaho ni, fakahāʻele hangatonu pē ʻa e meʻa fakaʻeiki he ʻapi ko ia ʻo Elder ʻInoke Fotu Kupu, ʻi Matangiake, ko e tofiʻa foki ia ʻo Haʻa Havea Lahi. Tofiʻa foki ia ʻo Kaukauloka. ʻA ia ko e ʻapi ko eni ko Bountiful. Pea ko e ouau pē ʻoku fakahoko ko ē ʻi he ʻaho ni, ko hono fakahoko pē ʻa e lotu ʻa e fāmili. ʻA ia ʻoku tataki ʻe he ʻulumotuʻa ko ia ʻa e fāmili ko eni, ko Faifekau Toketā Taliai Niumeitolu. Pea ʻoku mau kei fakaongoongo pē ki ha taimi ʻe fakaaʻu mai ai ʻa e meʻa fakaʻeiki ki he matapā ko eni, tafaʻaki fakahihifo, kae hoko atu hono fakahāʻele. ʻOsi maʻu pē foki pea mo e kā ko ē ʻa e kau Potungāue Polisi ke ne tataki atu ʻa e fakahāʻele ko eni, maʻu mo e meʻalele ko eni ke ne fakahoko ʻa e fakahāʻele, ʻa ia ʻoku ʻi ai foki ʻa e Pilolevu Junior mo e houʻeiki lahi e fonua. Tokolahi ʻaupito mo e kau taki ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻi he ʻaho kimui ni, ʻoku nau ʻi Lōnuku ʻi Fuaʻamotu ʻi he efiafi ni, kae ʻumaʻā foki pea mo e kāingalotu tokolahi. ʻOku ongo lahi foki ki he siasi ni ʻa e mole ko eni ʻa e taha e kau taki, ka ko e 70 fakaʻēlia. ʻE fai fatongia foki ʻa Elder ʻInoke Fotu Kupu ʻi he ngaahi fatongia lahi ʻa e siasi. Naʻa ne ʻosi hoko ko e pīsope, naʻe hoko ko e palesiteni fakasiteiki, naʻa ne hoko foki ko e palesiteni fakamisiona. ʻEne foki mai mei heʻene ngāue palesiteni fakamisiona naʻe ui ia ke ne hoko ko e 70 fakaʻēlia, ʻo aʻu mai ki he tūkunga ko eni kuo ne tō tau pē he lolotonga ʻene fai fatongia. Pea ʻoku ou tui ko e taha foki e ngaahi tāpuaki lahi ʻo e moʻui ni, ko ʻete tō tau pē ʻi heʻete fai fatongia. Ka ʻoku ongoʻi lahi ʻaupito he siasi ni, he ko e tangata ʻoku fotungofua, tangata naʻe angalelei, loto fakatō ki lalo, pea naʻe fakamāfana maʻu pē e taimi naʻa ne fai ha ngaahi lea ʻo ngaahi akonaki. Naʻe ʻikai ngata pē foki heʻene ngaahi tūkunga ʻi heʻene taki ʻi he ngaahi fatongia lahi ʻo e siasi, ka naʻa ne hoko foki ko e puleako. Naʻa ne hoko foki ia ko e talēkita paʻanga ʻa e siasi he ngaahi taʻu lahi. Pea ko e talēkita fakamuimui taha ia he ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e siasi ʻi Tonga ni, kimuʻa pea naʻe ʻikai ke toe hoko atu e fatongia ko ia Ka ko e talēkita fakamuimui taha ia. Pea ʻoku tengihia lahi ʻe he kāingalotu ʻo e Siasi ʻa e tō-tau ko eni ʻa e taki ko eni, pea ko e fatongia faivelenga naʻa ne fua he ngaahi taʻu lahi. Pea ʻoku taʻimālie ai ʻa e kāingalotu kotoa pē Siasi, pea ʻikai ke ngata pē foki ai, pea mo Tonga hono kotoa. Naʻe toe lava pē foki pea mo ʻInoke Kupu ʻo ne ngāue ʻi he puleʻanga he ngaahi taʻu lahi, pea naʻa ne hanga foki ʻo tokangaʻi pea mo e ngaahi ngāue ʻi he tafaʻaki ʻe Mia, ki hono tokangaʻi ko ia e kau pule fakavahe, kau ʻōfisa kolo, mo e ngaahi ngāueʻanga pehē. Pea naʻa ne folau ai ki he ngaahi feituʻu kehekehe, ʻikai ngata pē ʻi Tonga ni kae pehē foki ki muli. Pea naʻe koloaʻia ʻi heʻene lava fakahoko e ngaahi fatongia lahi, pea ne maheni pea mo e kakai tokolahi. Kuo maau foki e kau talitali ki he fakahaʻele ʻo e meʻa fakaʻeiki. Tokolahi ʻaupito pē ʻa Fuaʻamotu ni ʻi he lolotonga ni. ʻIkai ngata foki ʻoku tokolahi ʻaupito pē kau folau, ʻamanaki ke nau folau atu ʻi he ʻAir New Zealand. Ka ʻoku toe tokolahi ʻaupito mo e kakai ko ʻenau lava mai, koeʻuhi ko e meʻa fakaʻeiki ko eni ʻoku fakahaʻele mai ʻi he ʻAir New Zealand. ʻI heni foki mo e Palesiteni Misiona ʻo e Misiona Nukuʻalofa Tonga, ʻe lava ke ne fai pē haʻane kiʻi fakamatala. Palesiteni Kaufusi ʻoku mai heni he lolotonga ni. ʻE fai muʻa ʻe Palesiteni Kaufusi haʻo kiʻi fakamatala pē ki he faʻahinga ongo ʻoku ke maʻu ʻi he meʻa ko eni kuo hoko, kuo tō-tau hotau taki ʻi heʻene fua fatongia, mo e ʻamanaki ko eni ke tau fakahaʻele ki hono ʻapi nofoʻanga. Kau tuku ange kia Kaufusi ke ne hanga pē ʻo fakamatala atu mo e ongo ʻa e misiona kae ʻumaʻā foki ʻa e Siasi ʻi Tonga ni. Mālō, mālō ʻaupito e faingamālie. Ko e ngaahi ongo ko ē ʻoku maʻu he kau faifekau, kae pehē foki he misiona, ʻoku ʻi ai e molumalu ʻi he meʻa fakaʻeiki ko eni. He ʻoku tau ʻilo lahi ko e, naʻe lahi e ngaahi ngāue lelei naʻe lava ke fai ʻe Elder Kupu. ʻIkai ngata he ngaahi ngāue naʻe lava ke fai, ka ko ʻene fua fatongia ʻi he Siasi naʻe tuʻu ki muʻa. Pea ko e meʻa pē ia ʻoku ou sio ai ʻoku manatu melie, ngaahi manatu melie ʻa e kau faifekau, kae pehē foki ki he fonua ni ʻi Tonga, fekauʻaki mo e ngaahi ngāue naʻe lava ʻe Elder Kupu ke fai. Naʻe ʻikai ke u ʻilo foki au ʻa Elder Kupu. Ko e kiʻi founga pē naʻa ma fetuʻutaki ai ko e email. Ka neongo ʻene mavahe atu, ʻoku ou toe lau e ngaahi email ko ia naʻa ma maʻu. Pea te u kiʻi lave pē ki ai he ngaahi ʻaho ko eni kimuʻa. Ka ʻoku ou manatu ʻene ʻofa kiate au. Fakamatala mai e hokohoko e ngaahi fāmili. Pea naʻa ku fiefia ʻaupito koeʻuhi ko ʻene toʻo ʻene kiʻi taimi ke ne welcome au ki Tonga ni. Ka ko e ongo ia ʻoku ou maʻu he taimi ni, ʻa e molumalu mo e ʻa e ouau ko eni, ʻa ia ʻoku tau ʻamanaki ke fakahoko. Mālō ʻaupito Kaufusi, kae kimuʻa pē pea fakaʻosi ʻeta talanoa. Fēfē hoʻo sio ki he tuʻunga ko eni hoʻomou kau faifekau? Meimei ko ʻetau pehē ko e kau faifekau ʻe fiha kātoa ʻi he misiona Tonga. Pea ko e hā leva hoʻo sio ko eni he kiʻi taimi nounou ko eni kuo ke aʻu mai ki Tonga ni ʻo fakahoko fatongia foʻou ko eni? Ko e manatu pē ki he taimi naʻa ta ngāue ai. Ko e māhina eni ʻe taha ʻe mau ʻi heni, pea ʻoku ou fiefia ʻaupito, ko au mo e hoa ma fuʻu fiefia ʻaupito ke mai heni. He taimi ni ʻoku 129 ʻa e kau faifekau ʻi he Tonga Nukuʻalofa Mission, mahalo ko e fika tatau pē ʻi he Outer Islands, ka ko e feinga foki ke toe kiʻi holo hifo e fika, kapau ʻe fakataha ia ko e 260 ia ʻa e kau faifekau ko eni ʻi Tonga ni. Ka ko e feinga ke kiʻi holo hifo ki he 170 ʻa e kau faifekau. Kamata eni ke u sio ʻe haʻu e kau faifekau mei muli ki Tonga ni ʻi ʻOkatopa pe ko Nōvema. He taimi tatau ʻoku ʻi ai e kau faifekau ʻi heni ʻoku nau feinga, ʻoku nau lava atu ke nau ō atu ki he ngaahi fonua kehekehe ʻoku nau ʻi ai. Naʻe tala mai pē he siasi, ko Tonga ia ʻoku foaki ʻe Tonga ia e kau, let me put it in English. Tonga gives more missionaries than any other country in the world. Pea ʻoku lahi ange ʻa e kau faifekau ʻalu ki muli, ʻi he kau faifekau ʻoku tau pukepuke ʻi heni ʻi Tonga ni. So, mālō ki he ngaahi fāmili, mo e ngaahi tamai, ngaahi faʻē, kae pehē foki kau faiako, ʻoku nau lava ke teuteuʻi ʻetau kau tau, ke nau ō atu ke ngāue mai ʻi he malaʻe tau ʻa e ʻEiki. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Palesiteni Kaufusi, pea Fakamālō atu ki he fakamatala fakaʻofoʻofa kuo ke fakahoko. Talamonū atu pē ki he fatongia foʻou kuo ke fakahoko, pea mo e kau faifekau kotoa atu. Misiona Tonga, mo e teuaki atu ʻetau fatongia ko eni. Ko ia, ko hoku kaungā tangata pē ko ena ʻoku mau hū fakataha. Mālō ʻaupito pea ʻoku ou tui ko e anga foki e ngaahi tūkunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e siasi, hangē ko e fakamatala ʻa Kaufusi. ʻOku ʻi he ofi he 300 tupu e kau faifekau ko ē ʻi Tonga ni he taimi ni. Kau fuʻu tokolahi foki ki he tūkunga Tonga ni, he mahino foki ko Tonga ni, ko e lahi taha e kau faifekau ʻoku nau folau atu ki muli. Pea kau ai he tāpuaki lahi. Ko Elder Kupu foki manatuʻi pē naʻe ʻikai ke ngāue fakafaifekau ʻi Tonga ni. ʻIate au naʻa manatuʻi pē naʻe ngāue ia ʻi he fonua muli, pea ʻoku mahino naʻe ngāue fonua muli ko eni ʻi he lea, hangē ko e lea faka-Sipeini naʻe ngāueʻaki, pea ʻoku kei maʻu lelei pē ʻe Elder Kupu e lea ko eni. Pea naʻe fuʻu tokoni lahi ki hono fatongia ko eni fakataki. Pea ʻikai ngata pē foki ʻi he fiefia lahi ʻa hono fāmili. Neongo naʻe ʻi ai pē foki ʻa e tangata ko eni naʻe ʻi ai pē hono konga ki houʻeiki, ka naʻe ʻikai foki ke hāsino mai ʻi ha taimi. Naʻe fakaeʻa mai mei he taki fakalotu ko eni ha faʻahinga tūkunga pehē. Naʻa ne fakaʻapaʻapa e taha kotoa pē, naʻa ne ʻofa he taha kotoa pē, ʻo tatau e taha kotoa pē kiate ia. Pea ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni, koeʻuhi ko e ongoʻi ʻa e faʻahinga fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito ki he meʻa ko eni kuo hoko ki he taha kau moʻungaʻi tangata ko ia ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, kau māʻoniʻoni ʻi he ngaahi ʻaho kimui ni. Naʻe ʻikai ngata pē foki ʻene fai fatongia he siasi, ka naʻe toe ope atu foki ki tuʻa, koeʻuhi ko e ngaahi vahaʻa taimi naʻa ne ngāue he puleʻanga, ʻo e fua fatongia lelei naʻa ne fakahoko, naʻa ne hoko ia ko e maama lahi ke ne toe hanga ʻo tuku atu ai ʻa e faʻahinga sīpinga lelei, tā sīpinga lelei ki he moʻui fakaākonga ko ia ʻoku fiemaʻu ko ia ʻe Sīsū Kalaisi. Heni foki mo e kaungā ʻa e Tonga Service Centre, ke nau lava tokoni foki, pea ʻoku tokolahi ʻaupito mo e kakai ʻi heni, ʻikai ngata pē he siasi mo e kakai kehekehe, ʻi heni foki mo e tokotaha kuo fakamafaiʻi ke ne fai ʻa e faitā ko ia ki he kautaha ko ia ʻoku tuku atu ki tuʻa e ngaahi faitā ko ia, ko e National Communication Council ko ia ʻa e siasi ʻi Tonga ni, pea ʻoku ʻi ai mo e kau kōmiti ko eni ʻoku nau ʻi heni, ke nau tokoni ki hono fokotuʻutuʻu e ngaahi polokalama kotoa pē. Ko e polokalama pē he ʻaho ni, mahino ko e failotu pē ʻa e fāmili, ʻoku fakahoko pē ia ʻi he efiafi ni, taimi pē ko ē ʻe aʻu atu ai e meʻafakaʻeiki ki hono ʻapi, ki Bountiful, fakahoko leva e fakafāmili pē ia ʻa e fāmili. Tuʻumaka Sumlangi ke ne fai ha kiʻi fakamatala nounou atu pē ki he tūkunga mo ia he ʻaho ni. Ko e talēkita foki eni ʻo e National Communication Council ʻa e Siasi Tonga ni, ʻa ia ko kinautolu ʻoku nau tokangaʻi ha faʻahinga meʻa pē ʻa e siasi ʻe fakafolau mai, faʻahinga ʻata ko ē ki tuʻa mo e kakai, public, ko e kōmiti eni ʻo Tonga. ʻI ke Tonga Sumlangi ne fai mai hoʻo ongo ko ē Sumlangi he meʻa ko eni hoko he ʻaho ni. Fotu mālō ʻaupito e faingamālie ko eni ʻoku maʻu pea ʻoku ou tuku pē fakamālō ki he Tamai Hēvani ʻoku mau ʻalomālie he ʻaho ni ʻoku mau lava ke ʻi heni ke talitali ʻemau taki, ʻa ia ko Elder Kupu, ʻa ia ko ha tokotaha ʻoku taki fakalaumālie ki he mautolu ko eni Tonga ni kotoa, ko ha tāpuaki ke u kau fakataha atu mo e ongo palesiteni misiona, ʻa ia ko Palesiteni Fehoko ʻi he Outer Island, mo Palesiteni Kaufusi ʻi he Misiona Tongatapu, kae pehē foki ki he palesiteni siteiki ko eni, Elder Kupu, siteiki Liahona, ʻa ia ko Fifita Taufa, pea mo ha niʻihi e kau palesiteni siteiki, mo e kau faifekau, mau fiefia ke ʻi heni ʻo talitali ai ʻa e tūʻuta mai ko ena ʻa Elder Kupu. Ko e fakahele atu ai pē ʻa Elder Kupu mei heni ki he ʻapi ko Bountiful ʻi Matangiake ʻi Liahona, pea ʻe fai ai ʻa e failotu fakafāmili, ʻa ia ʻe fakahoko ia ʻe Faifekau Niumeitolu, Taliana Niumeitolu, ʻo fakahoko he taimi 3, pea ʻe toki hokohoko atu ʻo fakaʻatā ai ki he ngaahi failotu, pea pehē foki ha polokalama kuo teuteu ʻe he fāmili ke fakahoko. ʻOku ou fie fakamālō atu pē kia moutolu kotoa e kāinga Tonga mo e kāinga lotu ʻi hoʻomou ngaahi ʻofa, ngaahi fakalea ʻofa, ngaahi fetuʻutaki mai ki he fāmili, ngaahi poupou ki he meʻa fakaʻeiki ko ena ʻa Elder Kupu, fakamālō kia Fotu, ne lava ʻo tokoni ki he TBC, ʻo e TV and Radio Tonga, ki he fakamafola atu ko eni ʻa e meʻa fakaʻeiki ko eni ʻa Elder Kupu. Pea Fotu, mālō ʻaupito, mahalo ko ia pē, ʻofa atu, mālō. Mālō ʻaupito Sione Langi, mālō ʻaupito e vahevahe fakamāfana ʻi heʻetau talitali ko ia ʻa e tangataʻeiki 70 fakaʻēlia. Pea mahalo mou fanongo mai pē ki he ongo atu ʻa e meʻa fakaleolahi ko eni ʻa e Potungāue Polisi, ko e fakaʻilonga ia ko e teuteu eni ki he fononga atu ko eni, ʻi he fononga ko eni ʻa e fakahaʻele atu ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻi he ʻapi ko ē ko Bountiful. Ko ia ʻoku ongona pē ʻa e meʻalele ko eni, ʻamanaki ke mau kau atu ʻi he fakafeʻao ko eni. Hono fakahaʻele atu e meʻa fakaʻeiki ʻo Elder ʻInoke Fotu Kupu. Meʻalele eni kau polisi ʻoku ne taki atu, pea hoko atu ai pē foki mo e meʻalele ko eni, hoko atu ai hono fakahaʻele. Pea meʻalele ko eni ko ē ʻa Pilolevu Junior, ko ia ʻoku hoko atu he meʻalele ko ia ʻa e kau polisi. Pea hoko mai mo e meʻalele ko eni ʻa ia ʻoku fai e fakahaʻele ko eni ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo Elder Kupu. ʻI ai mo e meʻalele ʻoku hoko mai ai pē ai. Mau feinga ke mau hokohoko atu pē he ngaahi meʻalele ko ia, ke mau fononga atu ai pea ʻoku ʻi heni foki pea mo e hoa ko ia ʻo Elder Kupu, ʻoku ne kau atu he fakafononga atu ko eni, pea mau feinga pē ke mau muimui atu pē ke ofi atu pē ki muʻa ko e ʻuhinga ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi meʻalele, ka ko e meʻalele eni ʻe nima, ʻe ono ki muʻa, pea mau hoko atu ai, ka ʻoku kei toe lahi ʻaupito e ngaahi meʻalele ko eni ʻoku nau kei fai fononga mai mei mui, ʻe fakahaaʻi ʻenau houngaʻia, pea mo e fakaʻapaʻapa moʻoni, koeʻuhi ko e tō tau ʻa e 70 fakaʻēlia. Mau lolotonga fai fononga atu pē eni ʻi he malaʻe vakapuna Fuaʻamotu, ʻi he tafaʻaki fakahihifo, ʻamanaki ke mau fononga atu ki he tafaʻaki ko eni fakatonga ke mau ofiofi atu pē ʻi he ngaahi fefonongaʻaki ko eni ke ne fakahoko ki ai ʻetau fakahaʻele. Pea mahino pē foki he ʻikai ke fai ha fononga māmālie, ʻe fakavavevave pē mo fakatoʻotoʻo pē e ngaahi fefonongaʻaki ko eni, ke lava ke aʻu lelei e fononga ki he ʻapi ko ē ko Bountiful. ʻA ia ʻoku mau lolotonga fononga atu ʻi mui he ngaahi meʻalele lahi ko eni, mahalo ko e meʻalele eni ʻe 10 tupu ʻi muʻa, ka mau hoko atu ai kimautolu, ʻoku kei laine mai mo e ngaahi meʻalele lahi ʻaupito mei mui. Mau fononga atu ko eni, ʻoku mau kei lele atu pē he hala ko eni ʻi he malaʻe vakapuna eni. ʻAmanaki ke mau afe atu ke hanga atu, hangai fakatokelau, fakahoko atu ai e fononga ʻi he mahino pē ko e foʻi laine eni ka lōloa, ko e kiu eni ka lōloa ʻaupito e ngaahi meʻalele, ʻa e fononga ko eni ʻoku fakahoko ki ai ki Bountiful. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ongo fakafiefia, ongo fakamāfana, pea fakalata ʻa e faʻahinga ongo, ʻa e mahino ʻoku tala pē foki hoto ʻaho, ʻa hoto anga ʻi hoto ʻaho, pea ʻoku tala he ʻaho ni ʻa e fakafōtunga ko ia ʻa e taki ʻofa, taki naʻe poto he anga, fakafōtunga lelei ki he taha kotoa, ʻa e lahi ʻaupito ʻaupito ʻa e ngaahi meʻalele kuo nau lava mai ke fakamahino ʻa ʻenau fakaʻapaʻapa pea mo ʻenau ʻofa moʻoni ʻi he taki ko eni kuo ne tō tau. Pea ʻoku ʻi ai pē fakatauange ko e ngaahi ouau ʻoku fakahoko ʻi he ngaahi meʻa kotoa ko eni ʻoku tau mātā tonu ki ai ʻo e ʻaho ni, ko e anga ia e ngaahi ʻuhinga fakataulama, ngaahi fakatautau fonua, ʻe ʻi ai ha ʻaho ʻe hoko pehē pē ki he moʻui ʻa e taha kotoa pē. He ko e moʻui ko eni ko e nofo hikihiki tēniti pē. Kuo pau pē ke ʻi ai e ʻaho ia te tau hoko atu. Ka ko e mataʻikoloa foki ʻa e meʻa ko ia ʻoku tau toʻotoʻo atu ki he tafaʻaki ʻe taha. He ʻoku tau manatu pē foki he talanoa ko ia kau tāupoʻou poto mo e kau tāupoʻou vale. Ko e fehuʻi, ko e hā naʻe ʻikai ke foaki ai kau tāupoʻou vale ha meʻi lolo? Ka koeʻuhi ko e lolo ko ia, ʻoku ʻikai ke lava ia ke toe vahevahe. Ko e lolo ē ʻoku te tānaki ʻi he mōmeniti, ʻi he ʻaho mo e pō, ʻi he uike mo e taʻu kotoa pē ʻo ʻete moʻui. Ko e faʻahinga lolo ia ʻoku tānaki he toenga ʻete moʻui. Pea ko e ʻaho ko ē ʻoku te ui mai ai kita, ko e taimi ia ʻoku fakahā atu ai ʻa e lahi ʻo e teuteu naʻa te fakahoko. Malanga eni mau ofi atu mautolu ki he hala lahi, mau lolotonga lele atu ʻi he kemi tali ai mei ʻapi sōtia, ʻamanaki ke mau fononga atu ʻi he hala lahi he taimi ni. Pea haʻu atu eni ki he fakaofi atu ki he hōtele ko eni ʻoku hanga mai pē ki he malaʻe vakapuna. Ko e hōtele foki eni naʻe ʻi ai hono ngaahi hingoa kehekehe ʻi he ngaahi taimi ko ē. ʻOku ʻi ai foki pē mo hono hingoa foʻou ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ka ʻoku mau fakalaka atu eni ke mau ofi atu ai he hōtele, ke mau fakalaka atu ai, ke fai fononga atu ai ki Pelehake kae ʻumaʻā foki ʻa ʻAlake. Ka ko e hōtele ko eni Kupesi Tonga, ʻoku mau fakalaka atu ai he taimi ni. Pea ko e kātoa e ngaahi meʻalele ko eni ʻoku nau muʻomuʻa atu, ko e tā lōua pē maama, ke fakamahino foki ʻoku kauatia ʻi he fakahāʻele ko eni ʻo e meʻa fakaʻeiki ko eni ʻo ʻEletā Kupu. ʻOku tatau mo e hā ʻete sio ki he langilangiʻia moʻoni ʻa e fakahāʻele ko eni ʻi he lahi ʻaupito ʻo e ngaahi meʻalele. Mahino pē ko e ngaahi meʻalele ʻo e kāinga, ko e ngaahi kaungāmeʻa, kaungā ako, kaungā ngāue, kaungā fua fatongia he lotu. Pea pehē foki ki he fāmili tonu, ʻoku ʻi ai ʻa e houngaʻia lahi ʻi he taha kotoa. Koeʻuhi ko e fatongia lelei naʻe tongia ʻa e fā pea ʻalaha he fai fatongia ko eni ʻa ʻEletā ʻInoke Kupu. ʻEletā ʻInoke Kupu foki ko e lahi taha pē ia ʻi he fānau ko ia ʻa Vilai Kupu pea mo Sālote. ʻA ia ko Vilai Kupu foki ia mei he Kolohea, pehē foki ki Fungapousini, Sālote foki pea mei he Tuʻakoloa, pehē foki ki Falaloutoa, pea mo e Motuʻapuaka mei he Fuekafa mo ʻUmutangata. Mau lolotonga ke lele atu eni e fononga atu he hala lahi, mau ʻamanaki ke fakaofi atu pē ki he mangafā ko eni ko ē, pea mei he fononga mai mei Halaliku, pea mo e hala ko ē ʻoku ʻalu atu ai ki ʻAlake, ka ʻoku ʻamanaki foki ke afe fakatoʻohema ʻemau fō atu ai ʻi Pelehake. Pea ʻoku mahino pē foki ko e ngaahi ʻapisiasi ko eni ʻi he ngaahi veʻehala, naʻe fai foki hono teuteuʻi ke fakahaaʻi ʻa e fakaʻapaʻapa pea mo e fakahoungaʻia, mo e ʻapasia, mo e ʻaʻapa ki he mole ki he fakalotu ko eni ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea ʻoku ongoʻi ʻe he kāingalotu kotoa pē ʻa e mole lahi ko eni kuo hoko. ʻOku lolotonga lele pē foki ʻa e fakamatala ko eni ki he Letiō Tonga, Letiō Tonga ʻuluaki mo e ua. Taimi tatau foki ʻoku mou meʻa mai pē foki ki heʻemau Facebook, ʻa ia ko e Tonga Broadcasting Live Streaming, lolotonga fakahoko atu pē mo hono faitaaʻi. Ke fakamatalaʻi pē, fakataha pē mo e ʻalu atu ʻa e ongo mo e ʻata, ʻi hono fakamoʻoniʻi atu ʻa e ngaahi fononga ko eni ʻoku mau ʻi ai. Mau afe mai eni, hangatonu atu ʻi he hala fakahihifo, ʻa ia ke mau fononga atu ai ki Pelehake, ko e kolo hoko mai foki ia, ʻa ia ko e vā mapā ia, ko e tofiʻa ia ʻo e tama Tuʻi Pelehake. Pea ʻoku longonoa pē e fonua kuo tō mai ʻa e peau kafakafa ko eni ʻo ne lōmekina, ʻikai ngata pē he loto fale ʻo e kāinga pea mo e haʻa ko eni, ka kuo lōmekina kotoa foki ai pea mo e ngaahi maheni, mo e fāmili, kae ʻumaʻā foki ʻa e kāingalotu. Pea ko e anga foki ia e tō ʻa e peau. ʻOku tupukoso pē foki e ngaahi peau ia ʻi he ngaahi taimi lahi. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo e taimi ko ē ʻoku hake mai ai. Ka ʻoku ʻi ai foki e ngaahi matatali. ʻI ai pē ngaahi paletuʻa. Ke tau lava pē ʻo tali ʻa e ngaahi peau tupukoso. Ko e lolotonga ia e fononga e moʻui ʻoku fakafiefia, ʻoku haʻu e ui kei iiki, kei lotoloto pē. ʻE ui mai pē kuo kamata ke te fatu tangata, fatu fefine. ʻO aʻu ai pē ki he kiʻi matuʻotuʻa hake, pea mo e aʻu ki he aʻuaʻu moʻoni. Ka ko e anga foki e ui ko ia mei he tupuʻanga, ʻoku ui ʻi he ngaahi taimi kehekehe, pea ui mai ʻi he ngaahi founga kehekehe. Ka ʻoku tau fakafetaʻi pē. Ko e ui ʻa e ʻOtua, ko e ui ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻOku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa ʻo lahi ange ʻi ha toe meʻa. ʻO ope atu ia he meʻa ʻoku tau ngata ai, ʻo fakangatangata pē foki ʻa e sio ʻa haʻa tangata. Ka ʻoku tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai, ʻOtua ʻoku moʻui. Neongo ʻetau ngaahi fiemaʻu, ka ʻoku ne ʻafioʻi ia e meʻa ko ē ʻoku tonu mo lelei taha kiate kitautolu. Pea neongo pē ʻa e tauangaʻa ʻa e ʻapi ko Bountiful, pea pehē foki ki he Kolohea, pea mo e Falaloutoa, pea mo e fasi ʻa e Tuʻakoloa, pea mo e foki e Funga Pousini, pea mo e ʻUmutangata, mo e Fuekafa. Neongo e fasi ʻa e peau tā, ka ʻoku ongona ʻi he feituʻu hono kotoa pē. Tapa kotoa pē moʻui ʻoku ongo ai. Koeʻuhi he ko e tā ʻoku oʻo, ko e tā ʻoku ongo, ʻoku uhu. Pea ʻoku ulu ia ki he mafu ʻo e kakai tokolahi. Mau fakalaka atu pē mei he ʻapi lautohi ko ia, ʻapi lautohi puleʻanga ko ia ʻa Pelehake. Mau fononga atu eni ke mau fakaofiofi atu eni ki he ʻAfo ʻe Teau. Kolo ko ia ʻo e tama ko Luani ʻa Malapo. Pea ʻi Malapo foki ʻoku ʻi ai foki mo e ʻapisiasi ʻi Malapo. ʻI ai foki mo e ʻapisiasi ʻi Pelehake. ʻI ai mo e ʻapisiasi ʻe taha ʻi Malapo. ʻA ia ko e ʻapisiasi ko eni ʻi Malapo, ko e stake center foki ia ʻo e siteiki Malapo. Ko e kau foki e siteiki Malapo he ngaahi siteiki naʻe toki fokotuʻu mai pē he ngaahi taʻu kimui ni, pea kau eni he siteiki naʻe fakahoko fakamuimui taha ai ʻe ʻEletā Kupu ʻa ʻene konifelenisi. Ko e konifelenisi fakamuimui taha naʻe fakahoko ʻe ʻEletā Kupu ʻi he siteiki ko eni Malapo, kimuʻa pea hoko ko eni ʻa e fakatamaki ʻo ne siʻi fakafolau atu ai ki Nuʻusila. Ka ʻoku ou tui he ʻikai toe ngalo he kāingalotu ko eni ʻo Malapo ʻa e ngaahi tukutuku laumea, mo e ngaahi tukutala naʻe fakahoko ʻe he taki ko eni maʻa kinautolu. Pea ʻe tuʻu ʻi hanau hisitōlia ʻo lauikuonga ko e falelotu eni, pe ko e siteiki eni, naʻe fakahoko konifelenisi fakaʻosi ai ʻa e fitungofulu fakaʻēlia ko eni, ko ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu. Pea ʻoku fakatatau ki he fakamatala ʻa e palesiteni siteiki ʻo e siteiki Malapo, ʻikai toe ngalo e ngaahi akonaki lelei, ngaahi toʻotoʻo lelei naʻe ʻomai ʻo nau koloaʻia ai. Fonu ai ʻenau ngaahi hōfangahau ke hoko atu ʻaki ʻa ʻenau moʻui ʻi he toenga ʻo e fononga fakamatelie. Mau fononga atu ko eni ʻo fakalaka mai mei he ʻapisiasi ko ia Siasi Sīsū Kalaisi kae ʻumaʻā ʻene ngaahi kimui ni, aʻu mai ki he fale ngāue ko eni ʻo e Luna ʻEva. Mau aʻu ai eni ki he mangatolu ko ia ʻi he pausa ko ia ʻi Malapo, pea ofi atu ai pē foki ki he ʻapi ko Moʻungakula, mo e ʻapi ko ia ko Huʻatolitoli. ʻOku kei ʻaukolo mai e ngaahi meʻalele lahi ʻaupito ʻaupito ʻi he fononga ko eni ʻoku fakahoko ko eni ki Bountiful. ʻA ia ʻoku lahi e ngaahi meʻalele kuo nau fononga atu ʻi muʻa, toe taʻefaʻalaua e ngaahi meʻalele nau fononga mai ke fakahaaʻi ʻenau fakaʻapaʻapa. Mau ofi mai eni ʻo aʻu mai ki he ʻapi ko eni ko Huʻatolitoli. Mokomoko, mālie mokomoko mai hono matangi mei he ngaahi ʻulu paini. Hangē ʻoku nau tālolo e ngaahi ʻulu paini ko eni ʻi heʻenau tala ʻenau fakaʻapaʻapa ki he meʻa fakaʻeiki kuo hoko he ʻaho ni. Ko natula ʻoku ne lava pē foki ʻo ʻomai e ngaahi fakaʻilonga pea tau fiefia mo taʻimālie ai. Mau fakalaka mai pē mei Huʻatolitoli, ʻamanaki ke mau aʻu atu ki he Kolisi Tupuʻa ko ia ʻa e Siasi ʻAhofitu, ʻa ia ko Piula. Mau aʻu mai eni ki he tofiʻa foki ʻo e tama ko ia ko Maʻafu, ʻa ia ko e nōpele foki ia, ko e pule foki ia, ko e ʻulu ia ʻo Haʻa Havea Lahi. Mau aʻu mai eni ki he ʻapi ko Piula, ʻoku longonoa pē meʻa kotoa ʻi Piula. ʻI ai pē ʻa e ako, ʻoku lolotonga fakahoko pē ako, ka ʻoku ʻi ai e longonoa lahi ʻi he ngaahi tapa kotoa pē. ʻO hangē pē ne ʻilo pē ha taha kotoa ʻoku ʻi ai ha ʻaho pehē ni ke fai pē ha ngaahi fakalongolongo ʻi ha ngaahi momeniti ʻi hono fakahaʻele mai ko ia ʻo e meʻa fakaʻeiki ko eni. ʻOku tangutu pē fānau ako ʻi he ngaahi tafaʻaki ʻoku nau lau pē ʻenau ngaahi tohi, fakalongolongo pē ai. Pea mo mamata mai pē ki hono fakahaʻele ʻo e meʻa fakaʻeiki ko eni. Mau ʻamanaki ke mau fakalaka mai kimautolu pea mei Piula. Mau aʻu mai eni ki Vainī, ki he tuʻa kolo ko eni ʻo Vainī, ki he vai ko Pakilau, pea mo e ʻesi ko Maʻafu, pea mo e Hūfanga Lupe. Kuo kau fakavainī ʻi he kolo lahi ʻaupito ʻaupito, ʻi he ngaahi kolo ko eni, ʻi he tofiʻa ko eni ʻa e tama ko Maʻafu. Pea kakai tokolahi, mo e kāinga tokolahi, ʻi ai pē mo hono ngaahi ʻapi tupuʻa. ʻApi ko Ongokie, ʻa mo foki ʻapi ko ʻAmusiaʻa. Ko ia ai ʻoku ʻi ai ʻa e ongoʻi ʻa e māfana makehe ʻi heʻemau aʻu mai ki he kolo ʻeiki ko eni ʻo Haʻa Havea Lahi. Mahino foki ko e Haʻa Havea Lahi, ko kinautolu ia kuo nau aʻusia ʻa e taloni ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku mau aʻu mai eni ki he ʻapi ako lotoloto ko ia ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Kuo mahino ko e ako, kuo tuku mai e ako. Fiefia pē fānau ʻi he lava atu e ʻaho ni. Pea mo e ako ko ē naʻe fakahoko, mau aʻu mai eni ki he loto kolo ko ia Hūfanga Lupe. Pea hangē pē ʻoku lingolingoa pē fonua. Ko e ʻaho ni ʻoku ʻi ai pē mo hono tala. ʻOku hangehangē pē ne ʻilo pē mei natula. Pea ʻilo pē he fonua ia mo hono ngaahi tapu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko. Pea ʻoku hangē pē kuo ʻosi ʻi ai pē e fakaʻapaʻapa ia. Neongo naʻe ʻikai ke talaki, ka ʻoku holonga pē ia mo e ʻaho ko eni ʻo feʻunga pē ia pea mo e ngaahi meʻa ko eni kuo hoko. ʻAmanaki foki ke mau aʻu atu ki he ʻapisiasi ko eni ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ʻi he Hūfanga Lupe. Ko e malaʻe foki eni e kolo tālā ko eni ko Vainī, ʻi he tafaʻaki fakatokelau. ʻOku lahi ʻaupito foki e kau pekia mo e kāinga ʻo Maʻafu kuo nau siʻi tākoto ai. Ko e ngaahi meʻa ʻoku fakamamahi taha he ngaahi ʻaho ni, ko e ʻaho ko ia kuo hoko mai ai e ui māʻoniʻoni, pea ʻikai ke te ʻi ai ha manatu lelei, pe ko ha manatu melie. Ka ʻi he ʻaho ni, lahi ʻaupito ʻaupito ʻa e ngaahi manatu, manatu fiefia, ngaahi manatu melie ki he tangata ko eni ʻoku fakahaʻele atu ʻi he lolotonga ni. Kuo fotu mai foki ʻa e teuteu fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ko e ʻapisiasi ko eni ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ʻi Vainī, kuo ʻosi kakato hono teuteuʻi kakato ʻa e tau ʻa e tupenu ʻuli, tupenu lanu vāleti, kakato kātoa ʻi he ʻā ko eni ʻo e ʻapisiasi ko eni kuo fakaʻofoʻofa hono teuteuʻi kakato kātoa ʻe he kāingalotu ko eni ʻo e siteiki ko ia ʻo Vainī, palesiteni siteiki foki ʻi heni ko Palesiteni Tēvita Pōleʻo, ko ia ʻoku ne tokangaʻi ʻa e Stake Center ko eni ʻo Vainī. Fakaʻofoʻofa ʻaupito hono teuteu, pea ngali pē ia mo e ʻaho ʻo e takimuʻa ko eni. ʻOku mau fakalaka mai mei he ʻapisiasi ʻo Vainī, ʻamanaki ke mau aʻu mai ki he muikolo ko eni, tafaʻaki fakahihifo ko ia ʻo Vainī. Ofi atu ki he pausa ko eni ʻa Vailahi. Pea aʻu atu ai pē foki ki he ʻapisiasi ko eni ʻi Nualei. Ko e ngaahi ʻapisiasi foki ko eni ʻoku tuʻu pē ia he veʻehala. Pea ko e fakaʻofoʻofa hono ngaahi teuteu, ko e ʻuhinga ke feʻunga pea mo e ʻaho ko eni ʻo e 70 fakaʻēlia. ʻOku fakaʻofoʻofa ʻaupito e fonua ni, hono ngaahi tūkunga ʻo e ngaahi koloa ʻoku maʻu ai. Pea mo e ngaahi fale fakaʻofoʻofa ʻoku lolotonga fonongaʻi atu he taimi ni. Pea ʻoku mau aʻu mai eni ki he pausa he taimi ni. ʻOku kei lahi pē ʻa e ngaahi meʻalele ʻoku mau fononga fakataha atu. Ko e fononga foki ko eni ke aʻu atu pē ki Matangiake, aʻu tonu pē ki Bountiful, ke mātā tonu hono fakahaʻele atu ki ai. Meʻa fakaʻeiki, kuo ʻosi teuteuʻi fakaʻofoʻofa foki ʻa e ʻapi nofoʻanga ia. Talu foki hono teuteuʻi mai he ʻaho Tokonaki, ʻe he kau Fineʻofa ko ia ʻa e siteiki, kae ʻumaʻā foki e kau Fineʻofa ʻa e uooti ko ia Liahona Ua, ko e uooti foki ia ʻo Elder ʻInoke Fotu Kupu. Mau fakalaka maʻu pē eni pea mei Vainī, mau aʻu mai foki eni ki Nualei. Ko Nualei foki ko e fuʻu konga lahi, ko e kiʻi konga siʻisiʻi pē foki. Ko e ngaahi ʻapi foki meimei tuʻu mai pē he veʻehala. Pea ʻoku ʻosi teuteuʻi foki mo e ʻapisiasi ko eni Nualei. Ko e ʻapisiasi foki Nualei, ko e konga pē ia ʻo e siteiki Vainī, kuo ʻosi maau hono teuteuʻi, ʻo hangē tofu pē ko Vainī, ʻi he tupenu, kuo kakato e ngaahi tupenu ʻi hono ʻā, kae ʻumaʻā foki ʻa e penu ʻuliʻuli mo e ngaahi teuteu kehekehe, kuo fakakoloaʻi ʻaki ʻa e ʻapisiasi ni, hono fakahā ia ʻa e fakaʻapaʻapa lahi. Naʻe kau foki ʻa ʻInoke Fotu Kupu ʻi hono fokotuʻutuʻu foʻou ʻa e siteiki Vainī ʻi he taʻu ni pē. ʻA ia naʻa ne hoko ai ko e takimuʻa, ke ne fakahoko ʻa e konifelenisi ʻa e siteiki Vainī, fakataha foki pea mo Palesiteni Yamashita mei Siapani, ʻa ia naʻa na fakahoko e konifelenisi ko eni ʻo fetongi ai ʻa e palesiteni ko eni ʻa Vainī, fetongi ai ʻa Palesiteni ʻAsi, ʻe Palesiteni Tēvita Pōleʻo. ʻA ia naʻe kau eni he ngaahi siteiki ne hoko fakamuimui taha mai ki ai ʻa Elder Kupu. ʻE naʻe ʻosi pē foki ʻene konifelenisi naʻe fakahoko ʻi Vainī, naʻe hoko atu leva ki he siteiki Malapo, hangē ko ia ne u lave atu ki ai ʻanenai. Pea ko e ʻosi e siteiki Malapo, pea hoko ai e fakatamaki. Pea ko e ongo siteiki ʻe ua fakamuimui taha ia naʻe fakahoko fatongia ai ʻa Elder Kupu kimuʻa pea ne hiki atu mei he māmani ko eni. Mau fai fononga mai eni ʻo fakalaka mai mei Nualei. ʻAmanaki eni ke mau ofi atu ki he matanikolo ko ia ʻo e hala fuoleva. ʻA ia ko e kāinga ia Tupou Mālohi ʻi Veitongo. Pea ʻoku lahi ʻaupito mo e ngaahi meʻalele ʻoku nau fononga fakahahake kinautolu ki he ngaahi feituʻu kehekehe, ka mau fononga atu mautolu fakahihifo, koeʻuhi ko e ʻamanaki ke mau fononga ko eni ki Bountiful ʻi he efiafi ni. Pea ʻofa pē muʻa ʻoku ongo ʻaʻapa atu pē ʻetau ngaahi fakamafola ni kiate kimoutolu kotoa pē ʻi he ngaahi tapa kotoa pē ʻo Tufelenite ʻoku mou meʻa mai mei ai, pea mei he Funga Vailahi, kae ʻumaʻā foki e Taulanga Pasi Vūlangi, mo e Lolo ʻa Halaevalu, kae ʻumaʻā foki e Foʻi ʻOneʻone, pea foki e Funga Fonua, pea mo Tonga ʻEiki ni, mo e kotoa e ope. Kātoa e ngaahi feituʻu ni ʻoku ou fakalau atu, ʻa Tonga ni hono kotoa, ne ʻosi ʻaʻahi kotoa Elder Kupu ki ai, ʻi hono fatongia ko e 70 fakaʻēlia, ʻa ia ko ia kuo vaheʻi ke ne tokangaʻi kakato ʻa e tūkunga mo e ngaahi fai fatongia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ʻi Tonga ni, pea pehē foki ki he ngaahi feituʻu kehekehe, ngaahi ʻēlia ʻo e Pasifiki. ʻAmanaki eni mau ʻoatu ki he ʻapisiasi ko ia, Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻi Hala Fuoleva ʻi Veitongo. Pea ʻoku ʻangeʻange ia he teuteu fakaʻofoʻofa, fakahoko mai ki he ʻapisiasi ko eni ʻi Veitongo, maʻa fakaʻofoʻofa ʻa hono tupenu, ʻa e lanu vāleti kae ʻumaʻā foki e lanu ʻuliʻuli, fakaʻilonga e tauangaʻa fakaʻeiʻeiki ʻi he tō tau kuo hoko. Kau foki ʻa e ʻapisiasi Veitongo, ʻoku nau kau mo kinautolu ʻi he siteiki Vainī. ʻA ia ko e uooti Veitongo, ʻoku nau kau kinautolu ki he siteiki ko eni Vainī. ʻA ia ko e ngaahi ʻapisiasi eni ʻe tolu ʻo e siteiki Vainī, kuo teuteuʻi lelei, ko e ʻuhinga ko e fakamahino pē ʻa ʻenau ʻofa, mo ʻenau ongoʻi moʻoni ʻa e meʻa ʻoku hoko ki he taki ʻo e Siasi he ʻotu Tonga ni. Mau kei fononga atu eni Veitongo, ʻamanaki mau ofi atu eni ki he ʻapiako ko ē ʻUnivēsiti ʻo e Pasifiki Tonga. ʻA ia ʻoku tuʻu pē mo foki mo ia ʻi Veitongo. Pea ʻoku kiʻi foki mai matangi ʻo toe kiʻi māʻili mokomoko ange. ʻOku toe foki mai ia ki he tonga hahake. Naʻe kiʻi tangi mai foki matangi ʻanenai mei he tokelau hahake. Ka ʻoku kiʻi mafuli e matangi. ʻA ia ko e tala ia e ʻaho ʻoku mafulifuli e matangi. Ne toe foki mai ki he tonga hahake pea mokomoko, ko e ʻuhinga ko e ngaahi fatongia ʻamanaki ke fakahoko atu ʻi he uike ni ki he 70 fakaʻēlia ʻa Elder Kupu. Pea ʻoku fakamāfana ia pea fakalata koeʻuhi ko e ngaahi tala fatongia ʻo ono ʻaho, kae pehē foki ko hono ngaahi tukufakaholo kuo fakahoko atu ia ʻi he ngaluʻea kae ʻumaʻā foki ʻa e talamaheʻa. Mau fononga mai he taimi ni he ʻapiako tupuʻa ko eni, Mate Maʻa Tonga, Kolisi Tonga, Funga ʻAtele ia. ʻOku lolotonga kei fakahoko pē e ako, pehē foki ki he CBS ʻAtele ʻi he taimi ni. Ka ʻoku hangē pē ʻoku ʻi ai pē faʻahinga ʻaʻapa lahi ia. Mo e longonoa pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha vaʻinga, ʻikai ke ʻi ai ha longoaʻa. ʻOku molumalu pea ʻapasia e meʻa kotoa pē ʻi he tofiʻa ko eni ʻo e Tuʻi Haʻateiho. Mau ʻi he uhouhonga foki eni ʻo e Kolisi Tonga. ʻAmanaki ke mau fakalaka atu ʻi he Kolisi Tonga, pea te mau afe ai foki he sipaʻi lā ko eni, fononga fakahihifo atu ai ki Bountiful. Afe atu kimautolu ʻi he sipaʻi lā ko eni pea mei ʻAtele, afe hema ai, te mau fononga atu ai pē he konga ko eni ʻo tofiʻa ko ia Tuʻi Haʻateiho, ke mau aʻu atu ai ki he tofiʻa ko ia ʻo Lord Maʻafu ʻi he Tuʻi Lokamana. ʻA ia ʻoku ʻi ai foki mo e ʻapisiasi ʻe taha ʻi he auloto ko eni, ʻapisiasi ia ko e siteiki senitā ia ʻo e siteiki Saute, ʻa ia ko Haʻateiho ia, pea mo Pea, ko e siteiki kakato ia ʻoku nau kau mai ki he siteiki senitā ko eni ʻo e siteiki Saute. Mau lolotonga fononga atu eni ʻo fakalaka mai mei he ʻapisiasi ko eni ʻi Haʻateiho. Ka ʻoku mau ʻamanaki ke mau aʻu atu eni ki he muikolo ko ia ʻo Tokamoelolo. Tokamoelolo foki ko e tofiʻa ia ʻo Lord Maʻafu. Tuʻi Lokamana ia pea mo e ʻapi ko Hāngai Tokelau. Pea ʻoku ngana pē ʻaho pea mo e polokalama ko ia ʻoku tau fakahoko. ʻOku ʻi ai e ngaahi faʻitoka lalahi foki he ngaahi veʻehala ʻoku tau mātā tonu he fononga ko eni. Ko e fakamanatu mai pē foki ia kiate kitautolu ko ia haʻa tangata, ʻe he ngaahi faʻitoka ni, ko ʻetau nofo tutuku pē eni, ʻi ai e ʻaho te tau foki pē ki ai. ʻO hangē pē ko e tala ko ia ʻa e ʻEiki, naʻa tau haʻu mei he kelekele, te tau toe foki pē ki he kelekele. Mau aʻu mai eni ki he muikolo ko ia, fakaofi atu ki he ʻapi lautohi puleʻanga ko ia ʻo Tokomololo. Ko e ʻapi lautohi foki ko eni ʻoku tuʻu mai ki he tuʻakolo ko ia ʻo Tokamoelolo, pe ko e Tuʻi Lokomana. ʻOku ʻi ai foki hono ngaahi feituʻu tupuʻa. Ngaahi tofiʻa kotoa pē foki, houʻeiki ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi feituʻu tupuʻa. Ngaahi feituʻu naʻe ʻi ai hono ngaahi tala. Pea mo e ngaahi feituʻu ʻo e houʻeiki, ʻoku mahino pē foki naʻe ʻi ai e ngaahi tukutuku laumea naʻe fakahoko ai. ʻApi lautohi eni Tuʻi Lokomana ʻoku mau aʻu tonu mai ki ai. Pea kuo tuku ʻa e ako. Pea ʻoku ʻamanaki foki ke foki atu e fānau lava e ʻaho kakato ko eni e ako. Nau foki atu nautolu ki honau ngaahi ʻapi ki he mātuʻa. Pea hounga moʻoni moʻoni ʻa e te mātā e anga e tūkunga ʻo e fononga ʻoku fakahoko. Mau fakalaka mai mei he ʻapi lautohi. ʻAmanaki foki eni ke mau fononga atu mautolu ki he mangafā ko eni ʻi Tokomololo, kae ʻumaʻā foki e mangafā ko ia ʻoku ʻalu ai ki ʻUtulau, pea mo ʻalu fakahihifo ai pē foki he ki Matangiake. Pea ʻoku fuʻu tokolahi ʻaupito ʻaupito ʻa e ngaahi meʻalele ko eni kau ʻi he fakahaʻele ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻIkai ke lava ke lau ʻa e ngaahi meʻalele ʻi heʻeku mamata atu ʻi he taimi ni, koeʻuhi ʻoku fuʻu tokolahi. Mahalo ka toki fai pē ha aʻu ki ai ʻi Bountiful te mau lava ʻo toki lau e ngaahi meʻalele ko eni. Ko ia ʻoku mau aʻu mai eni he taimi ni e fononga ki he ʻapisiasi ko ia ʻi Tokamoelolo. ʻApisiasi foki eni Tokamoelolo ko e kau ia he ngaahi ʻapisiasi ʻo e siteiki ko eni Nukuʻalofa Tonga Liahona. ʻA ia ko Nukuʻalofa Tonga Liahona, naʻe palesiteni siteiki foki ai ʻa ʻEletā Kupu ʻi he ngaahi taʻu lahi. Kimuʻa pea toki fetongi ia ʻi he 2016, e palesiteni ko eni ʻi lolotonga ni, ʻa ia ko Fifita Taufa. Naʻa ne fetongi ʻa ʻEletā Kupu ʻi he 2016, kae ui ʻa ʻEletā Kupu ke ne hoko ia ko e palesiteni misiona ʻi Lusaka, Sāpia. Mau fakalaka mai mautolu pea mei Tokomololo he taimi ni, ʻamanaki ke mau pehē foki ki Mataliku Fisi, ʻamanaki eni ke mau aʻu atu mautolu ki he kāinga ko ia ʻo Tapuʻosi, ki Lomaiviti. Mau lolotonga fononga pē foki ʻi he faʻitoka ʻiloa ko eni, faʻitoka ko eni ko Hangai Tokelau, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e fehuhu ko ia ʻa e ʻuluaki fā, Hoa mo Faleono, pea mo e houʻeiki lalahi e fonua, ʻi ai foki pea mo Lord Maʻafu. Naʻe toki lava atu hono meʻa fai ʻEiki he ngaahi māhina atu pē eni kuo hili. Pea ʻoku mau fakalaka mai mei Hangai Tokelau. Mau fakaofiofi atu eni ki he matanikolo ko ia ʻo Lomaiviti, kae ʻumaʻā foki ʻa Hauloto. Ko e kiʻi feituʻu foki eni ko e ngaahi tofiʻa pē eni ʻo e puleʻanga. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi langa fakaʻofoʻofa ʻaupito he ngaahi fonongaʻanga atu ko eni. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi feituʻu kei teʻeki ai ngaahi ʻapi ʻe langa ai. Ka ʻoku ʻi ai foki mo e ʻapisiasi foʻou ia ʻi heni. ʻA ia ʻoku langa foʻou foki mo e ʻapisiasi ko eni Uooti Hauloto. ʻA ia ʻoku kau mo ia ʻi he ngaahi ʻapisiasi ʻo e siteiki ko ia ʻo Liahona, Nukuʻalofa Tonga Liahona. ʻE toe langa foʻou foki e ʻapisiasi ko eni ʻo Hauloto, ʻa ia ʻoku toe fakafoʻou, toe fakalahi, mo e ʻamanaki ʻe mahalo ko eni kakato pē hono ʻapisiasi, ko e ʻamanaki ke vaeua e uooti ko eni, ke maʻu ai ha uooti ia ʻe ua. ʻOku mau fononga atu, fakalaka atu pea mei he ʻapisiasi ko eni Hauloto, mau ō mai ki he fale fakakolo ko ia ʻo Lomaiviti, ʻa ia ʻoku tuʻu pē mo ia he veʻehala. ʻAmanaki ke mau fakalaka atu mautolu pea mei Lomaiviti. Pea ʻoku lau mo miniti pē mei heni, kuo mau aʻu atu ki he ʻapi ko ia, ʻapi nofoʻanga ko ia ʻo ʻEletā Kupu ʻi Matangiake. ʻA ia ʻoku fakahingoa foki ko Bountiful. ʻOku tala pē ʻaho mo hono anga. ʻA ʻene havilivili lelei, havilivili ʻea lelei pē mo ʻea mokomoko. ʻIkai ke fuʻu havilivili lahi. Havilivili māmālie pē, ʻo fakatoka lelei pē. Ke feʻunga tonu pē ia mo e anga e tūkunga e ʻaho ko eni. ʻOku ʻalomālie ʻa e meʻa hono kotoa pea fakaʻofoʻofa ʻa e tala ko ia ʻo natula. ʻO tatau pē mo e laumālie ʻo e fakahaʻele ʻo e meʻa fakaʻeiki ko eni ʻoku mau fonongaʻia atu ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Lahi pē ha kakai he veʻehala ʻoku nau mamata ki he fakahaʻele ko eni ʻoku fakahoko. Pea ʻoku mau feinga atu pē foki eni ke toe aʻu atu ki muʻa atu, ko e ʻuhinga ke ofi atu ki he ngaahi meʻalele ko eni ʻi muʻa ʻo fakahoko ai e fakahaʻele. Ka kuo mau aʻu mai foki eni ki he ʻapi ko ia ʻoku ʻiloa ko Mapelu Moelau. Ko e feituʻu foki eni ʻoku kau ai e ngaahi feituʻu naʻe kamata siʻisiʻi hake ai e siasi, ka he ʻaho ni kuo ʻi ai foki e uooti ʻoku ui pē ko e uooti Mapelu. ʻO mahino ai e tupulaki ʻa e siasi he feituʻu ni, ʻo hangē pē foki ko Hauloto. Ko e kiʻi naʻe toki kamata pē he ngaahi taʻu mai pē kimui ni. Ka kuo aʻusia eni he uooti Hauloto ia ʻa e tokolahi feʻunga ke lava ia ʻo toe vaeua. Pea pehē pē foki mo Mapelu Moelau, ʻoku tokolahi ʻaupito ʻaupito hono kāinga lotu he ngaahi ʻaho ni. Pea kau foki he ngaahi uooti naʻe fālahi ʻa e lava atu ki ai ʻa ʻEletā Kupu. Fakahoko ʻenau ngaahi konifelenisi, taimi naʻe hoko ai ko e palesiteni siteiki ʻi he ngaahi taʻu lahi. ʻIkai ngata pē foki ai, ka ʻoku ʻi ai mo e uooti Matangiake ʻi he ʻēlia tatau pē. ʻA ia ko Mapelu Moelau, pehē foki ʻēlia ko Matangiake, ʻoku mau lautaʻi mālie kinautolu ʻi he ʻēlia ko eni. ʻA ia ʻoku ʻamanaki eni ke mau fakaofiofi atu ki he afe ko ia, afe ki he tafaʻaki fakatonga, ʻa ia ko e afe ia ko ē ki he ʻapi ko ia ʻo ʻEletā Kupu, ʻa ia ko Bountiful. Ka mau feinga mai pē foki ʻa e meʻalele ko eni ʻa e Televīsone Tonga, naʻa lava pē ke toe ofi ange ʻa e feinga ko eni ʻa ʻetau faitā, ke ne toe maʻu lelei atu ʻa e ngaahi ʻata ko eni ʻo e meʻa fakaʻeiki ke mau fononga atu ai ke lava ke mou meʻa lelei mai pē ki he ngaahi meʻa kātoa ko eni ʻoku mau fakamatala atu ʻi he efiafi ni. Pea ʻamanaki eni ke mau afe atu ʻi he afe tafaʻaki fakatonga, ka ko e afe ia ko eni ko ē ki he ʻapi ko Bountiful, kuo ualolo heni ʻa e kau faifekau taimi kakato. ʻA ia ʻoku mau tangutu pē he toumuʻa, lōua ʻa e toumuʻa ko eni ʻi he afe ko eni ki Bountiful, ʻo fakahā ʻenau fakaʻapaʻapa ki he taki ko eni kuo tō tau. Pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito e fakafōtunga ʻo hono fakahoko ko eni ʻe he kau faifekau taimi kakato, teunga fakatonga kakato. Sotehina Hekesi, fānau tangata mo taʻovala, pehē foki fānau fefine, fakaʻofoʻofa ʻaupito honau ngaahi teunga, teunga fakatonga kakato. ʻOku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻete sio ki heʻenau tangutu ko eni he loto laʻā, ke fakahā ʻenau fiefia mo ʻenau houngaʻia makehe ʻi he taki naʻa ne hanga ʻo tākiekina lahi ʻa e ngāue fakafaifekau ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ʻi ai mo e palesiteni misiona foki, palesiteni mo ʻEletā, palesiteni mo Sisitā Kaufusi, ʻoku na kau kinaua ʻi he tangutu ko eni ʻi he veʻehala, ʻo na fakalāngilangi ki he meʻa fakaʻeiki ko eni ʻoku hoko. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e meʻa ʻa e kau faifekau mo ʻenau tangutu ko eni he veʻehala, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito e anga ʻenau fakafōtunga. Ko hono fakahaaʻi ʻo e loto houngaʻia moʻoni moʻoni. ʻI ha mole ʻoku kāfakafa. Pea moʻoni pē lau ko ia ʻa e tō ʻa e kau tangata kaukaua. Pea nau mole atu. Ko e meʻa ia ʻoku hoko he ʻaho ni. Ka ko hai te ne lau? Ko e pule ʻa e Māfimafi, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku hoko. Tau fakafetaʻi pē ʻo hangē ko e lau ko ia ʻa e tangata punake. Ko natula ʻoku ne tufa ʻa e kona pea mo e melie. Ko hota fatongia ko e tali fakafetaʻi pē. Mau aʻu tonu mai eni ki he ʻapi ko ē ko Bountiful, ʻosi tohiʻi mataʻāʻā pē he veʻehala, Welcome home. Ko hono fakahaaʻi ia ʻa e talitali lelei ʻa e ʻapasia mo e meʻa fakaʻeiki ko eni ʻoku hoko. Fakaʻofoʻofa ʻaupito hono teuteuʻi ʻa e Welcome home ʻi hono talitali lelei ʻo Elder Kupu. Pea ko eni kuo mau aʻu mai ko ē mo e kau matāpule, kuo nau teuteu ke fakahoko e fatongia ʻi he aʻu mai ko eni ʻa e meʻa fakaʻeiki. Te mau kiʻi lepa taimi nounou pē kae toe hoko atu ʻetau fai fatongia, ʻi he ngaahi lau mo e miniti pē mei heni. Ka ko ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu. ʻI he ngaahi taʻu lahi ko eni ʻene moʻui, ʻi he meimei taʻu eni ʻe 60 tupu. 63 e ngaahi māhina, ofi ki he taʻu 64, ʻe 63 māhina 11. Pea kuo ui mai mei loto tatau ke foki ange mei tuʻa tatau. Pea neongo pē ko e ngaahi ui ʻoku ʻikai ke tau faʻa lava ʻo tali, ka ko e ui ia ʻo e toʻa moʻoni. ʻOku ui pē lolotonga ʻene fua ʻa e fatongia. Ko e faʻahinga fua fatongia faivelenga pehē ni, ʻoku ʻi ai ʻa e ongoʻi ʻo e houngaʻia lahi moʻoni. Ko e ʻuhinga ʻoku lolotonga pē ʻete kei fakahoko totonu e fatongia, ui kita ke te foki ange ki loto tatau. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei ʻi he kahaʻu vave mai, ngalingali pē ʻe vave ni pē hano toe ʻi ai ha taha ke ne tongia e fatongia, ka ko e fatongia foki ʻoku faingataʻa. Naʻe ʻosi hoko pē foki e meʻa tatau he ngaahi taʻu lahi atu kuo hili, ʻi he pekia ʻa ʻEletā Peter Varman Love, ʻi he fatongia tatau pē. Lolotonga pē ʻene fua e fatongia ko eni, naʻa ne pekia ai. Pea ko hono fika ua eni ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu. Kuo ne tatau mai he kuo ne fiemālie ke ne foki atu ia ki he Tamai, ʻa ia ko hono ʻOtua ia ʻoku aoniu pea mo māfimafi ʻene pule ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. Kei fai pē foki mo e fakaongo ki he taimi ʻe kamata ai ʻa e failotu ʻa e fāmili, kuo tokolahi ʻaupito e kāinga mo e fāmili kuo nau ʻosi aʻu mai, pea ko e ʻulumotuʻa eni kuo ne lava mai mo ia, ʻa ia ko Reverend Doctor Taliai Niumeitolu, lava mai foki pea mo Uhi. Pea ko e fatongia ko eni, lava mai mo Ula Matatoa, ki hono fakahoko atu ʻa e fatongia fakamatāpule. Pea ko e matāpule foki ia ʻa e Fokololo ʻo e Hau. Kuo ne ʻi heni ke ne fakahoko atu ʻa e ngaahi fatongia ʻi heʻetau ngaahi tukutuku laumea ʻo e fonua ko Tonga. Pea ʻoku langilangiʻia moʻoni moʻoni ʻa e ʻaho ni ʻi hono afea mai ʻa e ʻapi ko Bountiful ʻe ha kakai tokolahi, ka ko e kakai mahuʻinga ʻi he fonua ni, fonua ko Tonga, kakai ʻoku nau ʻi he ngaahi funga vaka kehekehe, kau taki lotu, kakai ngata pē ai. Ko e lava mai foki mo e kau matāpule, mo e houʻeiki lalahi, ko e ʻuhinga ko ʻenau ongoʻi ʻa e ʻaʻapa ʻa e fai fatongia poto kuo fakahoko he tamaioʻeiki ko eni, ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu. Pea ʻoku mou kiʻi vanavanaiki mai foki e hiva, pea kuo aʻu mai ʻa e meʻalele ko ia ʻoku meʻa mai ai e taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Kuo ne meʻa mai ke kau ʻi he fatongia ko ia ʻo e efiafi fakakoloa ko eni. Tauangaʻa e taha kotoa pē ʻi he meʻa fakaʻeiki ko eni ʻoku hoko. ʻOku ou tui ko e meʻa ia ʻoku houngaʻia ai e loto ʻo Tonga kotoa pē. Kuo meʻa mai e taʻahine, taʻahine ko Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, ke ne meʻa hake ki hono meʻaʻanga. ʻA ia ʻoku tataki mai ʻe Ula Matatoa mo e kau matāpule, ʻa e meʻa mai ʻa e Pilinisesi, ko e fakakoloa ia ki he fatongia ʻo e efiafi ni. Kuo tau ongoʻi kuo kakato. Houʻeikisia hotau pangai ʻi he toka ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻi he fakalakepa, pea tatau mo e hā ʻa e meʻa mai ʻa e taʻahine Pilinisesi, fakakoloa e efiafi ni, meʻa mai pea mo e pule ko ia e Kolisi Tohi Tapu Siaʻatoutai, Reverend Doctor Taliai Niumeitolu, ʻa ia ko e ʻulumotuʻa foki ia e fāmili. Lava mai mo e kāinga mo e fāmili, ʻamanaki foki ke nau fakahoko ʻe nautolu ʻa e failotu ko ia he efiafi ni. Ko ʻetau polokalama foki he efiafi ni, ko e teuteu pē ki he failotu ko eni ʻamanaki fakahoko pē ʻe he fāmili, ko e kāinga mo e fāmili ʻo ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu. Ka tau ongoʻi ʻa e fiefia lahi mo e fakaʻapaʻapa lahi ʻi he taki tonu ʻa e ngaahi ngafa fatongia ʻo e kāinga mo e fāmili ʻe fakahoko atu honau ngaahi fatongia. Kuo meʻa e taʻahine Pilinisesi ki hono meʻaʻanga, pea kuo meʻa mai mo e faifekau, teuteu ke kamata atu hono fakahoko ʻetau ouau, fatongia lotu ko ia ʻo e efiafi ni. Maʻu foki mo e kāinga, nau ngaahi taʻovala lalahi, teunga ʻuli pea fakafofa e taha kotoa pē, mo e teuteu ke fakahoko atu ʻa e fatongia lotu ko eni ʻo e ʻaho ni. Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Fakaʻapaʻapa lahi, Ula Matatoa, kātoa ki Pangai Lahi. Mai muʻa ha faingamālie, fai haʻatau lotu fāmili. 114. 114 ʻo e Folofola Himi. ʻE tau hiva. ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto. ʻE ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, ʻeku ʻufiʻufi, ʻeku kovi kotoa pē. ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana Mamata ʻo Sīsū, ko ʻemau fufuluʻanga. ʻOku kalangaʻekina, ko e maʻaʻanga ia ʻe ʻataʻataaʻina ki māmani kotoa pē. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, ʻe mole ʻiate au ʻa ʻeku ngaahi tokoni, kae maʻu pē ʻeku tui ʻe Tamai kiate koe. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou he taulani hoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Hono 23 e ngaahi Saame. ʻOku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au he ngaahi toafa lau mukamuka. ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. ʻOku laumālie ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻe te ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi. He ko koe ʻoku ma feohi, ko siʻo tokotoko mo e ʻakau, ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻE teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. ʻOku ke panilolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻeku ipu. Tā ʻe taupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa, pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. Meʻa naʻe fakahā he Taʻehāmai kia Sione ko hono 7 e vahe, kau lau atu ha ngaahi veesi. Pea ko e kau ʻāngelo kotoa pē naʻa nau tuʻu takatakai ki he taloni, pea ki he kau mātuʻa, pea ki he meʻa moʻui ʻe fā. Pea nau tō foʻohifo leva ʻi he ʻao e taloni. Pea nau hū ki he ʻOtua ʻo pehē, ʻĒmeni. Ko e tāpuaki, mo e kolōlia, mo e poto, mo e fakafetaʻi, mo e fakaʻapaʻapa, mo e mafai, mo e mālohi, ʻe lau ia ki hotau ʻOtua ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea naʻe tali ʻe ha taha ʻo e kau mātuʻa ʻo ne pehē mai, Ko hai ʻa kinautolu na ʻoku nau kofu hinehina, pea ko ʻenau haʻu mei fē? Pea u pehē kiate ia, ʻEku ʻEiki, Ko koe pē ʻoku meaʻi. Ka ne meʻa mai, ko eni ʻa kinautolu ʻoku haʻu mei he mamahi lahi. ʻIa naʻa nau fō honau kofu ʻo fakahinehina ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku nau ʻi he ʻao ʻo e taloni ʻo e ʻOtua. ʻIa ʻoku nau tauhi kiate ia ʻi hono temipale ʻi he ʻaho mo e pō. ʻIa ko ia ʻoku ne ʻafio ʻi he taloni te ne folahi ʻa e tāpanekale ʻo hono Sikaina ʻiate kinautolu. ʻIkai te nau toe fiekaia, ʻumaʻā haʻanau toe fieinua, ʻumaʻā ha momoʻi lave kiate kinautolu ʻa e laʻā, pe ko e ngaahi meʻa fakavelehia. He ko e Lami ʻoku ʻi he loto taloni te ne tauhi kinautolu hangē ha fanga sipi. ʻIa te ne tataki kinautolu ki he ngaahi matavai ʻo e vai ola. ʻA e holoholo ʻo e ʻOtua, ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. Ko hono 474 ʻo e himi ke tau hiva. ʻOku tauhi ʻa Sihova, ʻoiauē he ʻofa. ʻE ʻikai te u tuēnoa, ʻoiauē he ʻofa. Te ne kumi hoku hala, poupou ʻi he faingataʻa. Teuteu ʻa e keinangaʻanga, ʻoiauē he ʻofa. ʻOku tauhi ʻa Sihova, ʻoiauē he ʻofa. ʻE ʻikai te u tuēnoa, ʻoiauē he ʻofa. Te ne kumi hoku hala, poupou ʻi he faingataʻa. Teuteu ʻa e keinangaʻanga, ʻoiauē he ʻofa. Ko e sipi au ʻaʻana, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ku afe mei he hala, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ku hola ʻo mamaʻo, ka ne kumi au he vao. Kumi pō, kumi ʻaho, ʻoiauē he ʻofa. Ko e sipi au ʻaʻana, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ku afe mei he hala, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ku hola ʻo mamaʻo, ka ne kumi au he vao. Kumi pō, kumi ʻaho, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ne kīkītaki atu, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ne tuli pē ke maʻu, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ne hanga pē ʻo fua, hilifaki hono uma. Fai he laʻā mo e ʻuha, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ne kīkītaki atu, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ne tuli pē ke maʻu, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ne hanga pē ʻo fua, hilifaki hono uma. Fai he laʻā mo e ʻuha, ʻoiauē he ʻofa. ʻOi ʻete tau ki monū ni, ʻoiauē he ʻofa. Ngoue lau muimui, ʻoiauē he ʻofa. Inu he vai fakanonga, tali ʻene folofola. Mātā siʻono fofonga, ʻoiauē he ʻofa. ʻOi ʻete tau ki monū ni, ʻoiauē he ʻofa. Ngoue lau muimui, ʻoiauē he ʻofa. Inu he vai fakanonga, tali ʻene Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Toko tolu ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua pē taha. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie, lauikuonga pea tupou, kei Tonga, Tonga, ko e Tonga ʻoku monūʻia. Koeʻuhi he ʻoku ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻA ʻEne ʻAfio ko homau Hau, Kingi Tupou Ono. ʻE Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Fakafetaʻi homau laumālie. Meʻa ʻa heni ʻa e Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Fakafetaʻi homau laumālie, Koula, Matatoa, kae ʻumaʻā kātoa ki Pangai Lahi. ʻOku toka pē ʻa ʻInoke Fotu. Ka ko e fakaʻapaʻapa pē pea mo e salute. Mau loto lahi pē ke lotu. Loto lahi pē neongo e ʻai tauangaʻa ʻo e tō ʻa loʻifofonga, loto lahi pē ke malimali pē mo fiefia loto. Koeʻuhi ʻoku ʻikai fakafalala he sipi, ka fakafalala pē ʻi he tauhi lelei. ʻIa mau fakafetaʻi ai. ʻE ʻAfiona ʻa e tauhi, ʻoku ke teu ʻa e tapa kotoa pē, he mau hē kotoa pē. Hē kotoa pē ko e fanga sipi. ʻA e fakafetaʻi homau laumālie ko e ʻAfiona. Ko koe ʻa e tauhi lelei. Ko koe ʻa e tauhi lelei, ko koe pē ia ʻa e Lami ʻa e ʻOtua. ʻE foaki ho taʻataʻa ʻoku ʻikai ʻila, ʻikai mele. Koeʻuhi ke lave ai ʻa haʻa tangata. ʻA ia ko e tala ia ʻo e fāmili ni. ʻE talu ʻe fē pē ʻa Vaʻipuku ʻoku fai hake ai ʻa e tupu, ko e tala ia. ʻIa afu kai poʻuli, ʻikai te ke maʻu meʻatokoni koe he ʻaho. Ke fuʻu māʻulalo koe ke ke maʻu meʻatokoni he ʻaho. Tali pē ke toka e houʻeiki. Toki maʻu faingamālie pea hangē ʻoku kai pōsi pē hoʻo maʻu meʻatokoni he ʻoho fononga. Ko ho hingoa ia. Hangē pē ko e folofola ʻa e Haʻa Tuʻi. ʻE tala kia Veikune, ʻulumotuʻa, pea mo e fāmili, ʻa e fāmili Kupu mo e kāinga. Holonga. ʻE tau pē ki ʻOtua Lea mo Takaunoho. Ko ʻene hoko pē ha meʻa, hoʻomou pūlou pē ʻo taʻengata. ʻIa pehē pē ʻa e tala, pehē pē ʻa e ʻuhinga, ʻo pehē pē ʻa e fakamatala. ʻA e mālō Sīsū mo e loto lelei ʻa e ʻAfiona. Ke hāʻele ʻa e ʻo Tonga, pea lilingi ho taʻataʻa, pea mau lave monū ai. Lau tāpuaki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻapi ia ʻi heni. Ko e ʻapi ʻoku ʻa e ʻAfiona. Ko koe ʻa e mau Tamai ʻoku taʻengata. ʻOku ʻikai ko faʻitoka ʻa e ngataʻanga mo e ikuʻanga. ʻOku ope atu ʻa e moʻui ʻi tuʻa faʻitoka. ʻIa mau fakafetaʻi, hangē pē ko e ʻeke he kau mātuʻa, ko hai ʻa e kakai ʻoku kofu hinehina. Ko e kakai pē naʻa nau fou mai ʻi he mamahi lahi. Naʻa nau poletaki, naʻa nau lavaʻi e ngaahi feinga tau, faingataʻa mo e faingofua, naʻa nau nofo masiva, fakatangaʻi mo e manukia, lohiʻekina mo e mamahi. Naʻa nau tuiaki pē, koeʻuhi ke nau feʻiloaki mo honau ʻOtua. ʻIa ʻoku pehē pē ʻEiki, mau pehē ʻoku ngata pē ʻi māmani hoʻo fai fatongia, tā koā ko e ʻAfiona, ʻoku ke tataki ʻa kimautolu ki he vai ola ʻo e moʻui. Ke fai pē ʻa hoʻo tauhi, tauhi pē, he ko koe ʻa e tauhi lelei. ʻIa ʻoku pehē pē ʻa e fiefia, neongo ko e ʻapitanga mamahi. Koeʻuhi ʻoku meʻa e Taʻahine Pilinisesi ʻo e fonua. Mālō ʻEiki. ʻIkai ke foʻou ia ʻi afu kai poʻuli. ʻE talu pē ʻa e tupu hake mei loto fale ki loto fale. ʻA e fanga kui, pea mo e toʻutangata kimuʻa ʻo aʻu mai ki he efiafi fakakoloa ko eni. Ko e tala pē ia, ko e fai fatongia ki heʻene ʻAfio, pea mo hono fale. ʻIa mau fai ai e fakalaulaunoa. ʻIa fai ai pē mahalo e mūnoa mo e moʻunofoa. Ka ko e tala ia, taumaiā naʻa mau fai tuʻutuʻuni ki he ʻaneafi. ʻa e fakafetaʻi homau laumālie, ʻikai koā ko e tala ia ʻo e ʻOtua lea, naʻe ʻeke pē ʻe he kau tangata mo e kau fefine, ko e toe hā e ʻotua foʻou ko eni ʻoku valevale lau mai. Haʻu pea mo e kau tetea, ko e hā e faikehekehe ʻo e ʻOtua ko ia mo e ʻOtua ʻetau fanga kui. Ka ko e tali, ko e ʻOtua eni ʻoku lea. Ko e ʻOtua eni ʻoku lea. ʻOku mau fakamālō ʻEiki. Ko e tumutumu ʻo e lea ko ia, ko e taupotaha, ko e hoko mai ʻa e ʻAfiona ko Folofola. Hoko mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻOtua ia ʻoku lea. Lea mālie, lea māfana, lea taʻengata, lea langa hake, lea fakatauʻatāina, lea fakamoʻui, lea taʻengata, lea moʻoni. Mālō ʻEiki. Lea ʻoku vovo, ʻoku fakaofo. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai ʻEiki. Pea ʻoku pehē pē ʻa e faingamālie ko eni. Fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. ʻIkai koā ko ia ʻoku folofola ki ai ʻa e folofola himi. ʻE ʻikai tō ha manu, ʻikai ʻafioʻi ʻe he ʻAfiona. Ko koe ʻoku ke lau fakalautelau ʻa e tuʻoni louʻulu. Ke teuteu ʻa e lile ʻo e vao, matalaʻi ʻakau ʻo e vao, kae ʻumaʻā ʻa e meʻakai fakaʻaho. ʻIkai koā ko e fakamatala pē ia ki he ʻAfiona. Ko koe pē ʻoku ke tuʻutuʻuni ʻa e moʻui. Ko koe pē ʻoku ke tuʻutuʻuni ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻo e moʻui. ʻOku pehē pē ʻa e lotu, pea mo e fakafetaʻi. Meʻa mai e Taʻahine Pilinisesi, pea mau lau monū ai ʻa e houa pea mo e ʻaho, ʻa e teuteu ke fakamāvae ʻa mo e tokoua ko eni, ʻInoke Fotu, mālō ʻEiki. ʻAlu ʻo tupu hake ʻa e tokanga, ko Viliami ē, kau Maomaopa, ʻOtua Lea, sio pē kia Vilai, sio pē kia Kaseli, kau Mahalaʻufia. Mālō ʻEiki, sio pē kia Fotu. Fanongo pē he talanoa he fai fatongia e kau tangata ʻi Palasi. E folofola ʻa e Haʻa Tuʻi. Ko ia pē naʻe fanafana lelei kiate kinautolu. ʻOku pehē pē ʻEiki, ʻemau fakafetaʻi. Pe ko e hā pē ʻa e ʻaho pea mo e houa, kinautolu kotoa pē ʻi he ʻotu muli, he tapa kotoa ʻo e kolope, nau lotua, nau hūfia, mau fononga fakataha ʻi he fakahekeheka ko ē. Tataki ʻa kimautolu, ʻe langilangiʻia ʻa e ʻAfiona, huafa pē ho ʻAlo, Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Levin Doctor Taliai Niumeitolu. Pea tau talitali pē ki ha fakakoloa mei he kau matāpule fai fatongia ko ia ʻi he pangai ko eni ʻo e efiafi ni. ʻA ia kuo kakato e pangai ʻa e lotu he efiafi ni, hono fakahoko atu he fāmili, pea fakamāfana mo fakakoloa lahi ia, koeʻuhi ko e fatongia lelei kuo fakahoko. ʻA e lotu ʻo e fakafetaʻi, lotu ʻo e hūfaki, hūfekina e taha ʻo e ngaahi tokoua kuo ne folau atu ki he tafaʻaki ʻe taha ʻo e veili, folau ki loto tatau, ʻikai ke toe fai ha foki. Kuo mamaʻo ʻa Hikuhikusila. Ko ia ko e ngaahi fai fatongia fakahoko atu ia pea fakaongo atu ʻi he fāmili, pea ʻoku kei tatali pē foki ʻa e kakai kuo nau lōnuku mai he pangai ko eni he efiafi ni ke fakakakato atu e ngaahi fatongia ko eni mei he houʻeiki, ʻa ia ʻoku ʻi ai e uiʻangaki mai ko e ʻuhinga ki he fanga tehina ko eni mo e fototehina ʻo ʻInoke Kupu, ko e ngaahi fatongia ʻoku ʻamanaki ke nau hoko atu ke fakakakato ʻaki ʻa e fatongia lotu ko ia ʻo e efiafi ni. Pea ko e tāpuaki mo e fakakoloa ki he fāmili hono kotoa, kae ʻumaʻā foki e kāinga ʻi he failotu fakaʻofoʻofa, pea mo e koloa lelei kuo vahevahe mai ʻe he faifekau he efiafi ni, ʻo mahino foki e tala e fatongia ʻo e haʻa ko eni Kupu, ʻa e ngaahi fatongia tuputupuʻa ʻe lauikuonga kuo tō pea mei he fakakoloa mei Haʻa Moheofo. Pea ʻoku ʻamanaki pē foki ke kei meʻa pē heni ʻa e Pilinisesi Pule mo e kotoa ʻo e niʻihi ko eni ʻoku fakahoko e fatongia ko eni. Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu ki he tangata ʻoku tau ʻi heni ai he ʻaho ni. Ko e ʻenisinia ʻi he filosofia, ko e takimuʻa, ko e toʻa, ko e helo. ʻOku ʻi ai pē hono ngaahi lea ʻi he funga vaka ni. Naʻe fakafoa ʻa Sailoame. ʻEke ki longo ʻakau, ko e hā e meʻa kuo hoko? Tali mei ai, ʻeke ki Tonga, ki Takaunove. Feinga ke puli mei he toa ko Hāngai Tokelau. ʻOiauē. Kuo fanafana meʻa ʻa ʻOtua Lea ia. He ʻoku fakaofo ki he fāmili ni, fānau ni. Fāmili naʻe ʻikai pehē ni. Naʻe ʻikai, naʻe ʻikai pea naʻe talu pē mei he fanga kui. Ka ʻafio ʻa Tupou pea meʻa he houʻeiki, pea fakahā ʻe he taʻahine pilinisesi, hala ʻatā ha meʻa pehē ni. ʻAho ni ʻoku kehe. Siaosi, ko e hā e meʻa kuo hoko? Veikune. Kuo tali tokoto ai e houʻeiki. ʻOiauē, fakapō. Tonu e tuʻu, tonu e laka he fatongia e siasi. Lau ai pē fāmili ni he meʻa ʻe ua, foʻi pulu ko eni ʻe ua. Fakamolemole atu taʻahine. Ko e fuʻu tā ne oʻu pe tā naʻe tau lelei. ʻAsinga ʻene manumanu melie ʻa e ongo tangata ni. Pea kanoni ʻaki ʻa e ʻaofi he siasi ʻa e tangata. Siaosi, fai ha kole ki he siasi, fakamolemole. ʻA e tōnounou kuo fai mei Takaunove, ʻisa ʻOtua Lea. Tō e fatongia ʻoku teʻeki ke lava. taʻemapukepuke. Ua meʻa mai e taʻahine ki heni. Hala ʻatā ha tali tokoto ʻe taha. Ko e ngaahi fatongia mei muʻa. Kapau naʻe pehē ni ʻe kei moʻui ʻa e takimuʻa ni ʻi he ngaahi fatongia ʻa e fāmili ni, ʻikai pehē ha meʻa ia. ʻApongipongi ʻoku ʻamanaki ke tali e siasi, tali ʻaki e loto lelei mo e kole fakamolemole kia kinautolu. Naʻa ku pehē ʻoku tau hanga ʻo kaihaʻasi e tama ni ki hotau uma, ko e fuofua hotau ngaahi fatongia, mole ke mamaʻo. Tala atu e ʻofa. ʻIkai fai ha tatau mei he taʻahine. Toa ko Hangai Tokelau ʻa Māhina Fikite. Telia e fakahekeheka ʻene hanga pea mei muʻa. Falaite ena ʻoku tau hanga ki ai. Leva e malanga toʻa atu. Tali ia mei he matāpule ʻa e fatongia ko eni kuo lava pea ʻoku mahino e tala ʻo Takaunove pea mo ʻOtualea, Māhina Fikite. Kae ʻumaʻā foki e kolohea. Kuo ongo he ko ʻenau fānau tama kuo ne mole atu. Pea ʻikai ke toe fai ha foki. Ko e ʻano ia, ko e folau. ʻOku ʻikai ke toe foki mai. Ka ko ia kuo tatau mai e fatongia, pea hangē ko e lau ʻa e matāpule. ʻIkai ke fai ha tatau ʻa e Taʻahine Pilinисesi Pule. Ko e fatongia kei hokohoko atu pē. Pea kuo faingamālie, pea ʻalo pālavo e meʻa hono kotoa. Pea kuo manumanumelie ʻa e ngaahi fatongia ko ia kuo fakahoko. ʻA ia ko ʻene kakato foki ia e ngaahi fatongia ko ia pea mei he ʻapi ko Bountiful ʻi he kelekele ʻeiki ko ia Haʻa Havea Lahi, ʻa ia ʻo Lord Vaea. ʻA ia kole pē mo ke mau tatau atu ai pē fai fatongia he efiafi ni. Fakamanatu atu pē kaungā hono kotoa ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga. ʻAmanaki ko eni ke meʻa atu ʻa e Taʻahine Pilinisesi Pule ki heʻene meʻalele ke fai ha meʻa foki atu ki hono kiʻi Māhina Fikite. Kae hokohoko atu pē fatongia ʻi he ngaahi ʻaho ka hoko mai, ʻamanaki ke hoko atu e ngaahi failotu ʻi he uike ni kakato, ko e ʻamanaki atu ke fakahoko e meʻa fakaʻeiki. Kau fakaʻamu hono kotoa e kau fai fatongia ko eni ʻa e timi ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga, Temisia pea Fakatuafu, maʻa faka Sharon, Soni pea mo Leʻopoʻopoʻi ko Fotu Guttenbeil, mei he ʻapi ko Bountiful ʻi Matangiake, mau tatau atu he toʻa fatu.